Mae Cyngor Casnewydd yn gweithio ar Cynllun Datblygu Lleol Newydd ar gyfer y ddinas. Bydd y cynllun yn sicrhau y gall y ddinas dyfu'n gynaliadwy dros y 2 blynedd ar 10 nesaf hyd at 2036. Ar hyn o bryd, rydyn ni'n ymgynghori ar y Strategaeth ddewisyddol ar gyfer y cynllun newydd. Mae hyn yn crynhoi'r prif faterion sy'n wynebu Casnewydd a beth rydyn ni'n credu ddylai gael ei gwneud amdano nhw. Mae'n gosod gweledigaeth, strategaeth ac anghenion drafft ar gyfer y cynllun. Mae cynlluniau datblygu lleol yn bwysig am ei fod yn gosod fframwaith ar gyfer sut y dylai unrhyw datblygiadau digwydd mewn ardal dros gyfnod y cynllun. Mae nhw'n drafod bob agwedd o defnydd o dir a datblygu ac yn gosod targedau ar gyfer twf, disodli'r a diogelu'r amgylchedd. Cynlluniau datblygu lleol yw'r ffactor pwysicaf wrth wneud penderfyniadau ar geisiadau cynllunio. Unwaith y caf ei fabwysiadu, bydd pob cais cynllunio yn cael ei brofi neu erbyn y polisïau yn y cynllun. Mae'r Strategaeth ddewisyddol yn gosod allan y weledigaeth hirdymor ar gyfer y ddinas. Mae'n nodi pa ardaloedd o fewn y ddinas bydd yn cael ei gwarchod, faint o datblygu sydd ei angen a lle mae hynny'n debygol o fod. Mae'r Strategaeth ddewisyddol yn cynnwys cyfnod o faterion, heriau a cyfleoedd sy'n wynebu Casnewydd ar hyn a hoffwn ni ei wneud amdano nhw. Cyfnoldeb o sut rydyn ni'n credu y bydd Casnewydd yn tyfu dros y 2 blynedd ar 10 nesaf. Gweledigaeth o sut y credyn y bydd Casnewydd yn dod yn fylchfan y bydd pobl eisiau byw, gweithio ac ymweld â hi. Cyfres o 10 amcan yn nodi beth y dylai'r cynllun ei ddarparu. Set o 19 polisi cynllunio strategol bydd yn helpu'r gyflawni'r weledigaeth ar amcanion uchod. Adolygiad a newidiadau arferthedig i bolisïau'r cynllunio blaenorol sy'n ymwneud â ceisiadau cynllunio. Mae'r Strategaeth ddewisyddol yn un o'r brif gamau wrth paratoi Cynllun Datblygu Lleol. Unwaith y byddwn wedi ystyried yr holl sylwadau ar y Strategaeth, byddwn yn gweithio tuag at Cynllun wedi adneuo. Drafft llawn o'r cynllun yw hyn a byddwn wedi anelu at gynhyrchu erbyn Hydref 2024. Mae rhai o'r prif faterion sydd wedi ei nodi hyd yma ar gyfer y cynllun yn cynnwys darparu ar gyfer anghenion tai amrywiol a fforddiadwy, adnabod digon o dir cyflogaeth i gwrdd anghenion, gwella capasiti trafnidiaeth a sicrhau bod isadleiledd priodol ar gyfer datblygiad newydd, cefnogi uwchsgilio ac addysg. I fynd i'r afael ar materion a nodi'r, rydyn ni am i Casnewydd fod yn gyrffan lle y bydd pobl eisiau byw, gweithio ac ymweld â hi. Ein gweledigaeth ni yw bydd y Casnewydd yn dinas sy'n anrhyddogol yn strategol, dinas sy'n mynd i'r afael ag anrhyddodrebau drwy batrymau datblygu cynhaliadwy, dinas sy'n hyrwyddo ac yn gwarchod ei asedau hanesyddol, ei diwylliannau a ieithoedd amrywiol, dinas sy'n ffynnu yn economaidd, dinas wydyn sy'n leoli ei hadnoddadau naturiol yn ganaliadwy. Mae'r Strategaeth ddewisyddol am darparu datblygiadau sy'n blaenoriaethu ar ddir o fewn ardal drefol Casnewydd yn cyfyngu ar erhangu'r ddinas a sicrhau bod unrhyw datblygu y tu allan yn briodol. Mae'r dystiolaeth rydyn ni wedi ei casglu yn dangos y bydd angen i'r cynllun erbyn 2036 fod wedi darparu 9,570 cartref newydd ac 8,640 swydd newydd ar 77 hectar o dir cyflogaeth. Mae ragor o fanylion ar sut y byddwn hyn yn cael ei gyflawni a sut y byddwn yn mynd i'r afael ar blaenoriaethau eraill yn ein gweledigaeth i'w cael yn y Strategaeth ddewisyddol. Gallwn edrych ar y fersiwn llawn a fersiwn cryno o Strategaeth ddewisyddol ar www.newportrldp.co.uk. Byddwn yn cyflwyno cyfres o ddigwyddiadau ar draws y ddinas drwy gydol mis Tachwedd 2023 i darparu mwy o wybodaeth ac i ateb eich cwestiynau am y cynllun. Bydd digwyddiadau'n cynnwys gweithdai strwythuredig dan arweiniad Cyngor Cynllunio Cymru a clinigau galw i mewn dan arweiniad swyddogion cynllunio Cymru. Mae'r digwyddiadau hyn ar agor i bawb.
Mae ragor o wybodaeth am y digwyddiadau ar gael ar www.newportrldp.co.uk. Os hoffech chi gael dweud eich dweud a llunio dyfodol y ddinas ac ar eich barn am y strategaeth ddewisyddol, gallwch wneud hyn trwy llawnio'r ffurflen ar www.newportrldp.co.uk neu anfon sylwadau ar e-bost at ldp.consultation@newport.gov.uk neu drwy'r post at Polisi Cynllunio Cyngor Dinas Casnewydd, y Ganolfan Dinasedig Casnewydd, NP20 4UR. Rhaid i'r holl sylwadau gael eu derbyn erbyn 20 Rhagfyr 2023.